Иса кьилин хахамдин патав гъана. Анал чӀехи хахамар, тавратдарар ва агъсакъалар вири кӀватӀ хьанвай. Петру яргъалай хьиз, абурун гуьгъуьнаваз кьилин хахамдин гьаятдиз кьван атана. Гьана ада цӀун патав нуькеррин арада ацукьна, вичиз чим акъудзавай. ЧӀехи хахамарни вири меслягьат Иса кьиникьиз акъудун патал адаз акси делилрихъ къекъвезвай. Амма абуруз ада кутадай тахсирар жагъизвачир. Гзафбуру адаз акси тапан шагьидвилер ийизвай. Амма абур сад-садахъ галаз кьан тийидайбур тир. Са бязибуру къарагъиз ихьтин тапан делилар гъизвай: Чаз ада инсандин гъилералди эцигнавай и Аллагьдин кӀвал чӀурна, пуд йикъалай за инсандин гъил галукь тавур масад эхцигдай лугьуз ван хьана. Абурун шагьидвилерни сад-садав кьунвайбур тушир. Ахпа кьилин хахам юкьвал экъечӀна. Вучиз вун чуькьни тавун акъвазнава? — хабар кьуна ада Исадивай. Ваз лугьудай гаф авачни? Абур ваз акси яз экъечӀзава эхир. Амма адаз сивяй са гафни акъуддач. Шукур хьайи Аллагьдин Хва Месигь вун яни? — мад хабар кьуна кьилин хахамди. Зун я, — жаваб гана Исади. — Инсандин Хва цавалай цифераллаз, шукур хьайи Къудрат авайдан эрчӀи патавай ацукьнаваз квез аквада. Инал кьилин хахамди вичел алай пекер къазунна. Мад чаз шагьидар герек яни кьван? — лагьана ада. Адан аси ихтилатар квез ван хьана. Куь фикир гьихьтинди я? Абуру вирида ам кьиникьиз акъуддай чкадал атанва лагьана. Са бязибуру адан чиниз туфуяр вегьена. Адан вилер кутӀуниз, чин ягъиз, адавай: Ягъайди вуж я, пайгъамбар? — лугьуз хабар кьазвай. Нуькеррини адан чиниз лапӀашар вегьизвай.